Агротуризм енӗпе ҫӗршыври чи лайӑх проектсене палӑртнӑ. Пурӗ конкурса 223 ӗҫ тӑратнӑ. 73 фермер проекчӗ гранта тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енрен те пур. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри Чулпан Пазюкова Тургай кану бази уҫасшӑн. Ӑна Раҫҫейри чи лайӑх туризм проекчӗ тесе палӑртнӑ. Сумлӑ конкурсра ҫӗнтернӗ ентеше пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те саламларӗ. Эпир Раҫҫейри конкурсла ҫӗнтернӗшӗн питӗ савӑнатпӑр. Ҫуркунне ӑна Шӑнкӑртамра пурнӑҫлама палӑртатпӑр. Эпир турисене йышӑнса зоопарк уҫасшӑн. Хурт-хӑмӑр ӗрчетес выльӑх-чӗрлӗх тытас ӑсталӑхпа паллаштарасшӑн. Проекта пурнӑҫлама 10 миллион тенкӗ параҫҫӗ, укҫине хальхи куҫарман-ха. Чулпан Пазюкова агротуризм проекчӗсен конкурсне иккӗмӗш хут хутшӑнать. Шел пулин те иртнинче ҫӗнтерме май килмерӗ тет. Шӑпах ҫак пулӑм ӑна проекта ҫӗнетсе тепӗр хутчен ӑмӑртура хӑйне тӗрӗслеме хистенӗ те ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енрен тӑратнӑ тепӗр икӗ ӗҫ лайӑххисен йышӗнче. Финала тухма Мансур Валеев тата Валерий Шумилов фермерсене темиҫе балл ҫитеймен. Ял пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫлас туртӑм пулни пире питӗ савӑнтарать. Тенӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Эппин, пирӗн республикӑра Чӑваш Ене чунтан юратакан, вӑй-халне шеллемесӗр ырми-канми тӑрӑшакан ҫынсем пуррине пӗлтерет ку, тенӗ вӑл фермерсене ӑнӑҫу сунса.